Нұрсултанда аялдамада тұрған жолаушылар автобусы отқа оранды. Абырой болғанда адамдар аман, апат орнына 7 өрт сөндірушімен 1 арнай техника жедел жеткен. Белгілі болғандай, қызыл жалын құтқарушылар келмей жатып ауыздықталды. Алдын ала мәлімет бойынша өрт 28 бағыттағы қоғамдық көліктің қозғалтқышынан шыққан ақаудан болуы мүмкін. Қазір тілсіз жаудың нақты шығу себебі анықталып жатыр.